Dalan. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Inday ibasa ti umuna at Timoteo Kapitulo 6, versikulo 10. Tati panagayat iti kwarta kat iso ti ramot ti amin akita ti kinadakas. Daduma at tao nga agtarigagay iti daytoy kat nagtagawataw manipod iti pamati. Kan dinuyok da, ti bagbagida, iti napalalo aladingit. Papagayam, intay dinggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biag. Ay, pasensya kan lakay. Naaldawanak ang nakasangpot dito balay. Anyang arod nga ay bakat. Kat manmanumat ti jeep dito baryo tayo. Ay, adda ipadpadamag ni Manang Minerva itay ijay palengke. Nagsubli ka din ni Manang dito balay? Kastang arod. Bumulbulod iti kwarta. Tapadasan na kano ti manggad ijay Cyprus. Kasano kay tan Manong? Nailakom matan tinuang mo. Anyang arod nga ading ko. At damat ngamin tao ang makasapol. Ala, di ka mawanan itinamnama Manong. Mamatiak. Addan tutawa na sayati pa nagpuspuso na makatulong ken ka. Kompleto ka di mo lang dito ang kwarta. Ano kaya't mo akat? Bilangam dito yung mismo asango may abirat. Saanan? Amukmat a kompleto dito eh. Dayta ka ngamin. Tamamirmiraot ka abayaw ko. Iso adi yun tumapaadal ta anak yun. Happy trip, Manang. Agan-anad kayo iti panagbiyahe yo, ha? Mayat ti bagas dagiti kamuti amulam Ken dagitoy kabatiti, nagdadakkel ti bungad Barang no saan ang makaptan iti peste dagit daduma amulak. Agurno nga. Tapno addan tumanan igatang ko itinuang ko. No kayat mo, buludem pay lang jay bupalo anwang ko. Tapno adda pagaradom iti bangkag mo. Agyaman na, nakadanon tamutlaan man. Oh, apay at tilakit kita dito eh. Madlaw nga ignorante ka. Takasanupi man, kat agdadamo ka lang nga umay dito yung syudad. Anya mo ti panagsarsarita na, makapasaya. Sa dinong iti pagdagusan ta ita. Agdagos ta ijay ayan damaring, akabsat mi. Oh, apay nga imawag ka. Saan ka kadi makaturog? Manang, kumustaan ka laang? Ay, anyangay nga oras anak kadanon ka dita, ha? 3:00 itay malam. O sige tani, makaturturog ako. Inton bigat, mapan kami pa'y ijay agency. Kumusta mat nga tandaman ng ija Manila? Siguro, dandanidan malpas dagiti amin a papers da. Ay, kat awagam Awagak nga rod idirabi eh. Saan mo't asumungbat? Ay, saan ka din nga itatipa ng burasyo kadagiti natang? Wen, bakit? Kat barang matsambaan tinapintas a presyo. Dito'y kayo kadi amangal daw. Tapno amok no yad adok ti agluto. Katuan kaduak damanong masong kan bubot. Mangal daw kami dito'y balay. Hello, Manang. Ada kami dito airport, kabsat. Ay, kasta ka day? Kat kumusta kayo ngay dita? Kastoy, medyo maililiwak mo't kadagiti anak ko. Iso malaglag ko ida. Ay, sige ading baliwan tonton ti agistorya. Taadan mang sukon kada kami. Sige, Manang. Agan-anad ka. Nanang, tatang, inakagiskwela'n. Agan-anos ka nga agadal, anak ko. Taday tala ang tigamang ama ipatawid mikan ka. Di kaya danag, tatang. Agadala ka na imbang. Nagbiit nga aglabas ti panahunan niya. Ay, wen nga rod. Kasla kaano lang, idi maladag ati anak ta. Ang amita, agad adalan. Di na pain kayat ti maitulod iti pagadalan. Sa bagay, asidaglaan mo ti pagadalan. Ay, Loreto,
Pinadas ko tinagapla iti trabaho di ta munisipyo. Urayak kanulaang ti awag da. Una yun talangam asim mangpet. Apay, naggapwam aya. Ay, nan, pastaragan naktakayat kun tiyagin na. Mala, samrakan. Apay, nabartak ka. Maipare ti agbartak dito sa bali apagilyan. Bibi ang mga kaya mo dumaw-dawat kan kay ti kwarta. Hindi nagdisturban ta kayat kun tiyagin na. Naimbag amalam yo, Manong Loreto. Kastamat kada kayo, sir. Anya ka diti maipay ko. Nasabat ko itay ni Jokong ditadalan. Naibaga na planom ti agpakali iti bubon. Wan, sir. Kasta nga ron ti planok. Kat intun umay alawas ti planok apa nagpakali. Ay, kastagayam. Kunak no intun bigat, ta umaya ko matumulong agkali. Itata na usawan kan. Mabalin ka kadi akasarita. Anya ti pagsaritaan tamanang. Darasam lang tay nakagdigos. Kalpasan na rumwarakon. Apay, sa di naman ang ti papanam. Maisursurot kan samotan ka dagiti pada ta a Pilipino dito'y analaing nga agsugal. Anya kuma, kwartak mo ti aramatat iti sugal. Ading ko, ipasnat mo kumati manggad dito'y. Panunutom ko majinabulod mo akwarta kan ni bayaw mo. Wan, bayadak tumitlaang inton bumaknangak. Ha, di ta ka manlangan. Makapaawan kay ti ganas. Hello, Manang. Ayan mo ka di. Apay aya, aday bagang? Angkwa, kumustaan ka Apay anak katagtagari di tayan mo. No anya man ti bagam, ibagamon. Tanaskan ang makasubutak kita. Anya ti kayat mo asawan, Manang. Agsugsugal ka? Ginabulod mo akwarta iti asawak. Bayadam ko man. Tani, nabayagan dayjay nga utang mo. Hello, Brenda. Manang Minerva, kumusta kayon ka ni Manang ko? Day tangarod ka ti kayat ko nga ibaga ading ko, iso nga imawagak. Apay Manang, adda ka di da ka sa napasamak iti kabsat ko? Awan, ngam nagtalawan. Gaputa di na kano kayat ti mabagbagaan. Kunakmano into no may alawas ti panagkali tayo iti bubon. Sa bagay, may mayat ita na panagkali tayo. Tawan pa'y unay maobra. Kasla masulitak paikid din as sumakdo di tabubon ni Manang Aurora. Iso nga itan ti panagkali tayo. Sa nabale, addan lusob ti bubon na ginatang ko, itinaglakwak itinatang ko. Ala, isurong maruden no sa dino ti pagkalyan tayo, tarugyan tayo. Nasken ang makasubutak kita. Sige kakadwa, tayalat na. No kasapulan nga umutangak manan, aramidan. Kakadwa! Nagadwa polis nagturong ditoy! Limas na yun! Ay sus! Tumaray kayo! Naimbag abigat mo dita Pilipinas, ading ko. Naimbag arabi imat, Manang. Nagsinukat tayo. Rabi imi ditoy, kat aldaw yung mat dita. Ay naading ko. Nabuyak iti TV dito abroad. At tiniliw dagiti pulis dito ni Aurora. Kan dagiti kakadwana nga agsugsugal. Kumusta kan, ading ko? Yak kayat ti mabalon. Naamukla ko mapagbalutan ti pagtungpala. Yak ko mapinadas ti nagsugal. No dimngag ka ko makadagiti patigmaan ko kan kaidi. Adayo ko makasta ti pagbanagan. Agbaliw ka ko man amamin pinsan ading ko. Tadandani akon agawid iji Pilipinas. Awan manang, ikarik. No may ka nagtoy ti gundaway ang makarwar ditoy. Bayadak to aminin nga utang ko. Agraman ginabulod ko ang kwarta da Loreto. Naimbaga malam yo, basang. Kastamat kada kayo, Uncle. Agmano Kasyan na kanya Apo Diyos. At iti pasarabo ni Auntie Minerva. Agyaman nak, Uncle.
Simangpat ka din ni auntie. Wen, kasangsangpet na iti parbangaw. Agsubli ka kadi pa iti abroad, bakit? Saanan lakay? Planok ti mangipatakder iti basit a panganan. Mayat dayta planom, suportaran ka iti dayta. Sa dino aban dati kayat mo apagpuistuan na ya. Ijay ko mabakante alote nga asidag ti kalsada. Mayat ijay, tamakita dagiti aglabas alugan. Ay, Loreto, umalatiwak man di taayan daman ng Minerva. Ay katuna pa kat. Sabado mat ita, awan serak mo. Kadwak ni Talia nga umalatiw. Wen, sige lang. Manang, kumusta kan? Ay na, limok magkaanag gapoy di abroad Auntie, agmano Kasya na ka ni Apo Diyos Basang. Ay umay kayo, dumanon kayo di tabalay, tapno makapagiiniliw tayo ang naimbag. Ay na, saanan, Manang Minerva. Dito'y tayo latan. Ay, nadagaang ngamin. Mala, dito'y tayo latangaro din. Mabitlaan, taagpaalak iti merienda ka ni Samson nga anak ko. Ag merienda tayo, bayat ti panagiin ni istorya tayo. Naragsak ka pa nagkasangay yun, nanang. Agyaman anak ko. Ay, kasla marikrik-nak. Nga adda na isang sangayan asumangpet asa nga ili tayo. Ha? Asino kumamat nga hindi ta asa nga ili ako nam. Si kamat. Ahon gayam. Naragsak ka pa nagkasangay mo bakit? Ay, agyaman At to'y tinanong mo asagot ko kan ka. Agyaman Ay, jakman mo. Ay, basta, agparparik na kanyak nga adda sumangpet asa nga ili. Nadangag paiso. Ha? Ay na, kunak tubay ka. Adda sumangpet asa nga ili. Ala, ingka nga rudan ilo katiri daw. Ay naman agyaman tanakasangpet ka ita akasangay ko. Wanading ko, kamaudyanan na. Nakaruwarak matlaangan ni Di pagbalutan. Win nga rud Ay na, ipag. Agyaman kami. Tanakasangpat kamatlaangan dito'y Pilipinas. Kumusta ti panagadal mo, Basang? Maladaga ka pa ilaang idinagabruda. Agad-adalak itan, auntie. Agadal ka na imbagwan. Di na ko matultuladan. Jak impas nagtinanggad iti abroad. Dayta nagsugsugal tinar aramid ko. Aging gaan na ibaludak gapo iti sugal. Ken ado dagiti utang ko nga inkarok iti pagbalutan. Aging gaan nakasursuro ak ananggat iti unag ti pagbalutan. Auntie. Saan anasaya at inaramid ko? Ba nag-apagbababawiyak launay? Sige, auntie. Igaad ko ti agadal. Agagatak. Kan saan kun to atuladan ti madi nga inaramid mo. Iti kasta. Sa anak ton nga agbabawi. Akaskan ka. Di ka agaramid. Iti may kaniwas. Tapno saan kanto ama isagmak. Papagayam. Ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Anay tampok diti programa tayo. Dalan. Kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Ivy May Nicanor. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kata kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.